Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩwaweta silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩkwĩkĩa mĩvango myaĩlu ĩtonya kũtũnga itheka sya ene nthĩ ila mavenetwe kĩvo kĩtheka kya Dramville kũya Kamulu na itheka ila sya Portland. Aneenea kyathĩnĩ kya kũtanĩa myaka 25 ya ũthũkũmi wa Father Kenneth Kĩtheka kuma Kangundo, vala eatĩanĩte na MCA wa Kangundo ya Katĩ Dickson Musyoki Maundu. Francis Mwangangi nĩwamenda ene nthĩ kũtũmĩa mbua ĩla ĩkũsĩĩwe kwaĩlya maũndũ ma kĩmĩkalĩle o ũndũ ũmwe na kwĩsũvĩana na mbanga sya mbua kana mĩisyo. Boni Mũtĩsya nũkũtũelesya. Kũlya kanisa kũtetheesya kũmina mathĩna ala mekũmbĩlĩte ene nthĩ na mũno mũno ma itheka vaa kaũndinĩ ya Masakũ. O ĩngĩ aitũmĩa ngelekany'o ya mũvea ũla ũkũtanĩa myaka 25 ya ũthũkũmi wake na wĩthĩĩtwe aitetheesya ene nthĩ na mũno maũndũnĩ makonetye mboya. Francis Mwangangi aweta kana kaũndi ya Masakũ wĩthĩwa lainĩnĩ wa mbee kũtetea ene nthĩ kũkwata itheka syoo, kĩvo kĩtheka kya Dramville na kya Portland ila ene nthĩ mavenetwe ũvathũkanu na mĩao na syaĩ syoo ĩvindanĩ ya tene. Story ĩmwe nĩna ũkũsĩ wa Father waitũ Ken. A while ago, pande wendete wavĩtũka Joska, ve kĩtheka kĩvu kĩtawa kya Dramville. Na akamba maitũ makenda ũvenwa na andũ nĩ mũndũ ũmwe kana si. Ethĩĩtwe aiosa itheka isu aivena andũ maitũ, na nathi vu, na amwe na atumĩa akũũ vyũ, akũũ mbee wa Father Kyũle. Mũndũ ena eka itano, lakini mũndũ ũsu wa 10,000 acres, mũndũ ũmwe oosa, na senator waitũ okita mũno. Na twamantha anybody, any clergy who can come and do mass or service for us. Mũndũ ũsu tĩkũngĩa andũ maitũ. Na nũndũ wa siasa isu, mĩũnda nĩmwĩsĩ nĩyũaa mũndũ nĩ mũi, mĩũnda nĩtumaa andũ aingĩ masya mathaũ moo. We could not get mũndũ atavĩla ikia. Lakini Father Ken, na oke kanisa, athima Kristo, athima anau asu na amaitũ asu. Courageously. And that is the day, that was my first day to come into contact with Father Ken. And by the way, that I'm not sure he remembers. And he did. No mũnthĩ, vaendeewe nesa. We are doing everything possible. Mũndũ ũsu w'onthe in total ũsyoke kwa akamba ala maĩ original owners. The same day, the same way, we are doing everything possible kĩtheka kya Portland kĩsyoke kwa andũ ala ma original owners. Ũkũsĩ wa mbua mbingĩ isionĩ mbingĩ wĩ va Ũkamba makũlya ene nthĩ kũtũmĩa ĩvinda yĩĩ nesa kwĩuna nthĩnĩ wa maũndũ ma kĩ-ũkwati, na mũno mũno kũlika mĩũndanĩ, kũvanda, kwongela ngetha, na kũmina nzaa ĩla ĩthĩĩtwe ĩyĩkũmbĩla isio mbingĩ sya Ũkamba, ũtee na kwathũkĩa mbua kwa mana na kũtia ene nthĩ mate na ũkwatyo kana maikaya nzaa. Mbua ĩno ndĩkaue kĩw'ũ kĩthĩwe ĩmwe. Akamba ti very hard working community. Nĩmũlilikany'a ĩngĩ. Tĩthi mĩũndanĩ. Tĩ make sure we go back. Secret is in working hard. Mũsyĩ kwaku, mĩũndanĩ kwaku, nĩ kana wĩse ithyonthe nĩtekũnĩthya, nĩtakũnĩthya nthĩ yaitũ, na ĩtaete syũmũ mbingĩ kũ kanisanĩ. Tiw'o? Na kũathima ũkaa ũu. Kavindanĩ kau ĩngĩ imendaa asyai kũsũvĩana syana na mbua na kwĩvetana na mĩisyo ĩla ĩtonya kũtuma ĩte mbanga kana kwasya mathayũ moo. Ti ĩvinda ya mbua. Syana syĩ mĩsyĩ. Syana itisũvĩe. Taeka Father waitũ ũla tũ celebrate ũmũnthĩ na ala angĩ, kina Father Mwanzia. Taendethw'a me anini mayasũvĩwa na asyai moo. Ũmũnthĩ twĩw'a tĩ celebrate kĩla tũ celebrate. Taeka kũla nasyaiwe asyai makwa na community yaku ndyaasũvĩa, nĩnĩw'a nĩũngamĩte vaa ta deputy governor wenyu. So ũkĩsũvĩe syana ĩvindanĩ yĩĩ syĩ mĩsyĩ. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Kangundo, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya.